De mieeschte von ons, wie weeten daut, daut ons Joa haft vea Tieden. Waut es diene baste Tiet em Joa? Woat veleicht eene interessaunte Unjahoolunk jäwen. Wie sent nu en Spring, ooda wie gonen en Spring nenn, nich? Farjoa, waut nanen dee daut opp Dietsch? Oba anyway, Spring. Dinja fangen aun to bleejen. Meistens woaren de Kornräajen wada doastonen. Un dan kjemt Somma, heet un eenjemol veleicht drieech ooda Äwaschwamunk, un dan kjemt Fall, wua wada aules riep woat un vedrieecht un woat Arnt enjenomen. Un dan wada Winta. Daut es uk woo dien Läwen schauft. Lorna un ekj, wie sent en Fall, wudd wie sajen. De Dinja fangen aun to vedrieejen. Wan ekj trigj denkj, ekj sie 63, mie es et nich dietlich, woo de Tiet jebläwen es. Dee von junt, waut aul een bät ella es, woo es june Tiet jebläwen? Un wie kjikjen trigj. Un soo, dit es de Tiet, wua Dinja vedrieejen, oba daut es uk eene Arnt, soo to sajen, han eene Famielje, Grootkjinja. Un ekj see junt junge Couples romgonen. Dee sent en Spring. Some von junt daten un jie wellen jieren, oba jie sullen mol june Mama un Papa halpen noch halp. Oba jie wellen nich. Oba weet jie, jie daten, soo excited, some sent groots befriet. Eenje von junt fangen groots aun, daut ieeschte Baby romtodroagen. Un soo, jie sent en Spring. Dinja fangen aun to wausen, Dinja fangen aun to bleejen, soo to sajen. Oba hia es de Froag. Waut es de Grunt? Ekj well junt een poa Bilda wiesen, wan jie doa wudden aundachen. Hia sent twee Jebieda. Dit spetze Jebied hia, daut es en Dubai, daut es en Arabien. Un daut aundre, daut es en New York City. Daut es de Städ, wua de Twin Towers mol stunden, wua see met Airplanes nenn fluagen. Nu haben see doa One World Trade Center. Oba dit Jebied, dit spetze hia, daut jeit 75 Schoo, nä, 175 Schoo enne Ieed nenn, met Poles un Piles nenn see doa bie de Ieed nenn jehomat un doa es daut Jebied aunjeankat. Wan daut Jebied, daut mott de stoakjste Wint von Hurricanes un soo wieda, daut mott aula doajäajen stonen kjennen, ooda soogoa een Ieedbäben, jewesse grote Ieedbäben kaun daut Jebied wadastonen, soo to sajen. Oba daut es doafäa jebut, daut es jeankat fa daut. Daut haft eene deepe Foundation. Daut Jebied doa en New York, daut jeit 75 bat 80 Schoo enne Ieed nenn. Un dan doa unjen, daut es een Bedrock, dan soo, daut es een sea, soo to sajen, de steena Kjarsch von de Welt, doa es daut aunjeankat. Un soo, daut kaun de stoakjste Wint wadastonen. Un soo, wan du west een Jebied vestonen, dan motst du vestonen, daut daut haft een Grunt. Even hia en onse Jäajent, wan wie wellen een feinet Jebied buen un dee saul nich bloos vecracken un verrutschen, soo wieda, dan motst du waut en de Wausa buen, nich? Ooda motst eene Foundation haben. Un soo, wan wie wellen daut Menschenläwen vestonen, dan mott wie trigjgonen no dän Grunt. Un daut es waut wie wellen doonen en dise näakjste Rieej Bootschoften. En Matäus 7,24, doa sajcht Jesus soo dit: Wäa miene Räd jehieet haft un deit waut ekj jesajcht hab, es soo aus een vestendja Maun, dee sien Hus opp een Steengrund but. Soo trigj no junt, waut en Spring sent. Waut es jun Grunt? Opp waut fa een Grunt well jie june Kjinja opptrakjen? Un some von junt jleewen, jie haben jun gaunzet Läwen ver junt, oba soo aus wie hieeden von Myron un Arlene, daut kaun eemol donnren. Un dan es et derch. Un soo, waut es ons Grunt? Daut es really de Froag vondoag. Wan wie wellen een Jebied buen, dan mott wie een deepa Grunt buen, besonda een grootet Jebied. Un weet jie, wie sent Menschen, wie wellen groot buen, huach buen, wie wellen really wäa sennen en dise Welt. Un dan es de Froag, waut es de Grunt? Ekj jleich de Froag nich, fa mie selfst nich, wiels ekj sie een Maun. Un Gott woat von mie aus een Maun velangen, waut met miene Famielje Grunt es jeworden. Un soo es et met jieda een Maun von junt. Wie haben en Openboarunk 4, doa haben wie de Troonstow Gottes. Daut es nu soo to sajen em Winta. Daut es nu daut Enj von dise Welt. Daut Enj von dise Tiet hia, soo to sajen. Un doa en de Troonstow Gottes beschrift Johanes vea Tieren, ooda vea Enjel, kjenn wie sajen, waut emma dee sent. Un dee sajen Dach un Nacht: Heilich, heilich, heilich es de aulmajchtja Gott un Har, dee doa wia, dee doa es un dee doa kjemt. Wie läwen en eene Welt vondoag, wua dis Gott woat rutjelieet. Daut jeft nich een Gott. Daut es bloos aulemol wua explode, daut es mol wua een firecracker oppjedäwat. Un von doa es aules entwekjelt äwa Billionen Joa. Nu weet jie, en ons Mennonitentum, wie aus een Volkj, em grooten gaunzen jerät, daut es nich 100 Prozent emma soo, oba em grooten gaunzen jerät, wie jleewen aun Gott. Wie sent derchschnittlich nich soone Menschen, waut sajen, daut dis Univers, dee es bloos entwekjelt. Oba wie sent een Volkj, waut schrakjlich kluak es, sea väl vesteit, un one School meist irjentwaut buen kjennen un irjentwaut doonen. Un wie sent een Volkj, waut välmol soo läft, aus wie brucken Gott nich. Oh, wie jleewen aun Gott. Oba who cares about him? Un soo de Froag es, wäa woat mien Grunt sennen? Un soo, wan wie dän Grunt rutnämen, wan wie dise groote Jebieda, waut ekj junt hia saj, dee hauden see bloos opp de Ieed oppjebut. Dee wieren aul lang omjestalt. Wie weeten en onse Jäajent, wie doonen väl von Zement buen. Un wan du een Tun jesement hast un dee steit bloos opp de Ieed, es nich en de Ieed aunjeankat, dan fangt dee aun scheef to doonen un scheewa, un äwa däm dee wajch un aules, un daut felt aules om. Soo, wie wellen trigj nom Aunfank gonen. Un soo, dise Rieej Bootschoften woaren vea Bootschoften sennen. Un weet jie, ekj woa veleicht nuscht sajen, waut jie nich aul jewist haben. Un ekj sie nich soo kluak, oba ekj well ons aula erinnern, daut wie gonen derch vea Seasons en ons Läwen. Spring, Somma, Fall un dan Winta. Un daut es nich, daut wie daut aula bat em Winta moaken. Oba aula von junt, aula von junt sent en eent von dise Seasons em Läwen. Un vondoag denkj ekj besonda aun dee von junt, waut en Spring sent. Un daut Läwen fangt aun un de Famielje fangt aun un wie fangen ons ieeschtet Hus aun to buen, wie doonen ons ieeschtet Jeschaft buen. Waut es de Grunt? Un weet jie, daut es, wan de Sonn schient un daut es nich windich un daut jeit scheen un wie haben een beautiful day, saj wie eenjemol un soo wieda, dan es daut nich soo wichtich, waut de Grunt es. Oba wan de Storm pust un daut räajent un daut Wota kjemt, soo aus Jesus sajcht en Matäus 7, un dan eemol dan felt et om. Soo, wie wellen trigj nom Aunfank gonen. Ekj woa dise Bootschoft nämen ut 1. Mose 1, Kapitel 1 bat Kapitel 11. Ekj woa nich Varsch fa Varsch gonen, oba Ideas nämen von hia. Un dan woa wie seenen, waut es ons Grunt. Un soo en 1. Mose 1, Varsch 1 bat 11, doa es really de deepste Froag, waut Menschheit froagen deit, dee sent aula doa bennen. Daut es really de Grunt von ons gaunza Gloowen. Daut es de Grunt von onse Bibel, de Grunt von daut Univers, daut es de Grunt von die un diene Seel un diene Eewichkjeit. Aules es, soo to sajen, doa bennen en dän Grunt. Wua komen wie? Von wua komen wie? Wuawäajen sent wie hia? Fa wäm sent wie veauntwuatlich? Daut sent Froagen, waut de gaunze Welt frajcht. Un dee hab wie hia en dise Kapitels. Doa wia mol een Voda un sien Sän, dee fuaren, opp mea, well mol sajen, von Mazatlan, wan daut kjanen wie. See fuaren von Mazatlan aum Wota nopp, toom doa deep sea fishing. Irjentwäa mol soont jedonen von junt, dan well jie doa mol Fesch jeriepen. Dan kom jie no Hus un han een Bilt jenomen von sest met sienen Fesch un puchen doamet. Oba anyway, wie han een Fesch jeriepen. Oba weet jie, doa oppem Mäa, doa frajcht de Sän sien Voda: Von wua kjemt Gott? Un weet jie, daut es eene Froag, waut de Welt frajcht. Wan de Welt, ekj hab eemol Debates jekjikjt, wan een Christ un een Atheist, wan see sikj unjahoolen von dit, un de Atheist frajcht meist fuaz soo: Wäa haft Gott jemoakt? Soo, Gott haft aules jemoakt, sajchst du, oba wäa haft Gott jemoakt? Un daut es de Froag von de Welt. Un soo, dis Sän frajcht sienen Papa: Von wua kjemt Gott? Dan sajcht de Papa, wiest no daut Wota, un hee sajcht: Kaust du dän Aunfank seenen von daut Wota? Un de Sän sajcht: No, ekj kaun nich. Kaust du daut Enj seenen von daut Wota? No, sajcht de Sän, ekj kaun nich. Dan sajcht de Voda: Dit Wota haft een Aunfank un een Enj. Un weet jie, wan jie von Mazatlan wudden onjefäa jlikj Wasten reisen, daut es onjefäa 7 bat 8000 Miel. Dan kom jie irjentwua bie Vietnam ooda doa aun dee Lenda wua aun. Oba jie komen schlieslich bie een Launt. Wan daut uk bie 14.000 Kilometa sent. Un dan sajcht de Voda: Weetst, Gott haft nich een Aunfank, uk nich een Enj. Dit Mäa, daut sitt soo aus wan daut bloos Wota es, aulewäajen. Oba Gott haft nich een Aunfank, uk nich een Enj. Nu weet jie, ons kjlienet Menschenvestaunt kaun uk nich bejriepen. Wan wie sent jebungen aun Tiet. Un wie sent en Tiet. Un weet jie, Tiet haft een Aunfank, Tiet haft een Enj. Un wie sent doa tweschen wua. Un wie kjennen nich dän Aunfank, uk nich daut Enj seenen, oba wie sent en dise Tiet. Un wie weeten daut, daut Tiet rant auf. Oba Gott haft nich eene Tiet. Hee haft nich een Moment, wua wie sajen: Hia funk Gott aun. Hee es niemols jemoakt. Hee haft niemols aunjefongen. Un hee haft niemols een Enj. Een Schriewa sajcht soo dit: Ea doa jemols een Sonnenopgank wia, ea doa jemols een Hoatschlach wia, ea doa jemols irjentwaut wia opp dise Welt, ea ver Gott jemols säd: Lot doa Licht sennen, dan wia Gott. Un soo de Schreft sajcht: Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Un daut es waut, waut wie bloos eefach em Gloowen aunnämen, daut Gott eksistieet fa aule Eewichkjeit. Un daut es interessaunt aun to denkjen, daut de Schreft ons sajcht, daut wie han eewjet Läwen. Hab jie mol äwa jedocht, waut daut meent? Eewjet Läwen. Daut wie uk en eene Tiet nenkomen, wua doa kjeen Enj, niemols, ever, niemols een Enj woat sennen. Daut kjenn wie met ons kjlienet Vestaunt meist nich han. Un soo Gott räd daut Univers in existence, soo to sajen. Aulsoo Gott räd un daut formt sikj, sajcht de Schreft. En 1. Mose, doa hab wie 10 Mol, wua daut sajcht, Gott säd. Gott säd un dan wia et doa. Oba daut wiest ons uk, daut dit Univers, dee es jeplont, nich toofalich. Wan wie de Schepfungsjeschicht läsen, ekj woa de Varsch hia nich läsen, oba aules passieet met Ordnunk. Ekj meen, doa es eene Onordnunk, hieet sikj soo, ooda doa es Diestanis, oba dan sajcht Gott, fangt Gott aun to räden, dan fangen de Dinja aun to formen. En Diestanis, en Dach woat enjedeelt. Launt un Wota woat enjedeelt. Un dan woat daut Launt reed jemoakt fa Tieren un Menschen un Plaunten. Un daut Wota woat reed jemoakt fa aules, waut em Wota läft. Un dan äwa däm de Mensch. Un nich bloos de Mensch, oba de Maun un Fru. Un dan de Ehe. Un dan een seksuellet Verhältnis un dan een Baby un dan fresch wada äwa. Aules haft Ordnunk. Aules haft sien Wajch, woo daut jeit, soo to sajen. Mie es et interessaunt, en de Schepfungsjeschicht, dan sajcht et, daut Gott muak Tieren, jieda en siene Sort, un dee bliewen en äare Sort. Nu, wie han eenjemol soont, daut wie een Buara un een Pieed toop, ooda soone Dinja haben wie, oba daut es beides een selwje Sort Tia, soo to sajen. Un soo daut es eene Ordnunk, un woo Gott Dinja jeformt haft. Un soo doamank es uk Maun un Fru, un waut Gott jeplont haft met Maun un Fru, un woo de Menschheit sikj wudd vemieren, un daut gaunze Dinkj. Een Schriewa sajcht, doa es eene Räajenfolj, aulsoo woat et nu räajent, doa es eene Form, doa es een Zwakj. Daut es jeplont, nich toofalich. Daut es nich bloos oppjedäwat un nu sent wie hia. Wan ekj junt wudd sajen, daut eene Billion Joa trigj, dan däwad doa mol een Firecracker opp. Un daut Stoff, waut von daut jeef, un de Bietkjes, waut vefluagen un soo wieda, no billions of years, ooda Billionen Joa, nu hab ekj een iPad. Daut haft sikj aula soo enformt. Un weet jie, dis iPad, dee kaun feine Bilda nämen. Un ekj ha, un dit es bloos een sea wieetvollet Dinkj, oba daut haft kjeena jemoakt. Daut haft sikj entwekjelt von daut doa mol waut opp deed, waut een Billion Joa trigj. Daut jeft kjeen Mensch, well, ekj saul nich sajen kjeen Mensch, oba kjeen kluaka Mensch. Manchmol wunda ekj uk, woo kluak wie sent, oba daut jeft nich een Mensch, waut doa wudd komen sajen, daut daut Phone, waut jie enne Fupp han, daut haft sikj entwekjelt. Wie weeten rein aula, daut et es jemoakt. Aula. Jemaunt haft dit jeplont un utjeplont un jeengineert, wudd wie sajen, un daut toopjestalt un met Joaren studieren un niee Dinja proowen un soo wieda. Un en dän Wajch es et veleicht entwekjelt, oba daut es jemoakt von een Mensch. Ooda von de Menschheit. Väle von junt weeten, daut ekj hab aul väl jetrubbelt met miene Uagen en mien Läwen. Un ekj sie jieda Dach emma dankboa, daut ekj seenen kaun. Oba dien Uag, daut es een kjliena, runda, 1 Zoll, onjefäa 1 Zoll Baul en dien Kopp. Un daut es runt, soo aus wie weeten, un daut haft veschiedne Parts, ekj woa dee nich aule oppnanen, oba mie interessieet daut Uag, wan ekj doa soo väl met kjamfen doo en mien Läwen. Oba dien Uag, un soo dien Uag kaun nich seenen en sikj selfst. Oba daut Licht, Millionen Klieren von Licht schienen en dien Uag nenn. Un dan hast du doa een Spieejel bennen. Dit Uag hast du dän Spieejel rutjenomen, nie nenjesat. Daut es, wan du nu schmocka leet, aus daut to Joa deed. Un soo, oba, weet jie, wie kjennen aulahaunt doonen, oba daut Licht, daut schient en mien Uag nenn. Ooda en dien Uag nenn. En de beid Uagen. Un soo, doa sent veschiedne Parts en dien Uagen, un doa es een Nerv doa hinjen Uagen, un dee jeit nom Vestaunt. Un really, waut doa seenen kaun, es dien Vestaunt. Un soo en dien Vestaunt woat de Klia bestemt, waut du seenen deist. Doa dien Vestaunt, doa woat et bestemt, woo wiet auf ooda dicht bie een Dinkj es. Doa woat et bestemt, auf waut sikj bewäajen deit ooda nich. Un daut Bilt, waut en dien Vestaunt nenkjemt, daut es äwa Kopp. Soo dien Vestaunt flippt daut rajcht, dan deit daut beid Uagen toop mixen, un dan jeft daut een kloaret Bilt. Wäa von junt kaun de Uagen toop dreien? Kjenn jie june Uagen toop dreien? Dan eemol see jie twee Bilda, nich? Un soo dien Vestaunt deit twee Uagen, twee Camera Lenses soo to sajen, twee Camera Bilda en dien Vestaunt un daut aula trajchtstalen, waut von de Klia daut es un waut deep un aules. Un dan daut een Bilt von moaken en dien Vestaunt. Un daut es, waut du sitst. Froag mie nich, woo daut schauft. Oba daut es aula entwekjelt äwa Billionen Joa. Un soo, wan een Mensch kjemt un sajcht, hey, daut dis iPad ooda dis Kamera, von dee haben sea interessaunte Kameras un kjennen sea straume Bilda nämen, soo wieda, daut es bloos entwekjelt äwa Billionen Joa. I mean, jie wudden aula weeten, daut de Elevator jinkj nich bat de bowaschte Flua. Oba wan daut ieescht kjemt bat de Schepfunk, dan sent wie soo devoot, daut wie daut actually jleewen, daut daut aules bloos entwekjelt äwa Billionen Joa. Really? Un weet jie, ons Uag es väl komplizierta aus een Kamera es. Un soo dis Univers, un ekj räd von mien Uag, wiels ekj sie interessieet fa Uagen, oba väle aundre Dinja. Woo wundaboa dee schaufen. Un woo krakjt no de Räj daut aules schauft. Un woo daut Licht en mien Uagen nenkjemt un met aul dee Dinja, waut doa bennen sent, un de Information jeit nom Vestaunt. Un daut Vestaunt trat, sajcht de Klia un woo deep un aules. Un weet jie, onse Uagen, dee sent soo bosich. Un wan du kaust wiet auf kjikjen, dan kaun ekj dicht bie, dan wada wiet auf, un daut stalt sikj en een Uagenblekj aun. Daut aula, wan du eene Kamera hast, ooda motst du mol de Lens wada aunstalen, soo wieda, oba ons Uag, daut es automatisch aula. Väl dolla kompliziert aus eene Kamera es. Oba daut es aula bloos entwekjelt. Un soo dis Univers, daut es nich een Fäla. Daut es nich, waut wie opp Enjlisch sajen, random. Daut es nich bloos wäajen, na jo. Du best nich hia derch een Accident. Een Schriewa sajcht, daut doa es een Senn hinja däm Plon. Un wan wie sajen, doa es een Senn hinja däm Plon, dan kjenn wie uk sajen, doa es een Vestaunt hinja däm Plon. Doa es een Wellen hinja de Welt un een Zwakj hinja daut Eksistieren. Wie sent nich bloos fa Domheit hia, wie sent nich bloos wäajen een Joa hia. Gott es hinja dise Schepfunk. Un dis Schepfa, dee haft Autoritäet. Soo daut Läwen es von Gott definieet. Ooda von Gott jemoakt. Hee haft Veauntwuatunk, ooda hee haft Autoritäet äwa ons Läwen. Un ekj sie veauntwuatlich ver Gott, waut ekj doo met mien Läwen. Trigj no de Froag: Waut es de Grunt? Really? Waut es jun Droom? Wan jie denkjen aun befrieen un ne Famielje haben un Oabeit, un waut es really de Droom? Ooda dee von ons, waut ella sent, wie kjikjen trigj. Wia et daut rajchte Grunt? Un weet jie, hia es de goode Norecht: Derch Gott siene Jnod kjenn wie dän Grunt endren. Ooda, ekj weet nich, wie dän Grunt kjenn wie nich endren, oba onse Enstalunk fa dän Grunt kjenn wie endren. Un veleicht hab ekj 60 Joa jeläft fa mie selfst un bloos fa mie jeschauft un bloos een huaget Jebied jemoakt, onen Grunt. Oba derch Gott siene Jnod kaun ekj daut vondoag trajchtstalen, aus een 63 Joa oola Jreis. Un weet jie, dit brinjt mie no een Thema, ekj woa daut bloos een bät aunschieren vondoag, oba daut es de Forcht Gottes. De Forcht Gottes meent nich, daut wie vekrupen ons ut Angst ver Gott, oba de Forcht Gottes meent, daut ekj hab too Angst ver Gott, toom jäajen am läwen. Ekj hab too Angst ver Gott, toom daut ekj woa sien Wuat läsen un dan daut wajchschmieten, soo denkjen, ekj sie selfst Baus, ekj woa selfst een Grunt haben, ekj woa selfst mien Jebied buen, un Gott, dankscheen, daut du doa best, oba weet jie. Oba soo läw wie foaken. Nu, ekj weet, ekj saj daut met soo eefach, oba daut es really woo daut es. Un soo de Forcht Gottes meent, daut ekj läs sien Wuat, ekj hia sien Wuat, ekj doo daut un ekj bu opp een Steen. Daut es de Forcht Gottes. Ekj hab väl too schrakjlich Angst ver Gott, toom daut ekj nich woa am horchen. Nu weet jie, wie jlikjen nich Gott un Angst un dänselwjen Sauz, oba wie woaren bloos mol soo sajen aus et es. Ekj sie eendoont, mie es krakjt waut passieet, ekj sie selfst Baus, daut es daut Jäajendeel von Forcht Gottes. Forcht Gottes meent, daut ekj respekt am, ekj weet, hee es de Schepfa von Himmel un Ieed, ekj respekt am, hee haft Autoritäet äwa mien Läwen un hee haft daut Rajcht to mie väasajen, waut rajcht un oajch es. Un ekj hab de Veauntwuatunk, toom daut horchen. Un ekj doo, wan ekj hab Angst ver Gott. Un ekj hab Gottesforcht. Nu, daut es een sea grootet Thema enne Schreft. Ekj hab latste Tiet Ezekiel jeläst, ekj hab 5. Mose jeläst un nu läs ekj enne Psalms, soo aus wie aul hieeden. Oba daut es emma wada dise Idee, daut ekj woa mien Volkj strofen, sajcht Gott, wan see motten lieren, waut Gottesforcht es. Wan dee jinjen aundre Jetta hinjaraun un aul dee Dinja. Un soo wie aus Menschen, wie sent en Gott sien Äwenbilt jemoakt. Un dit es een deepa Borm, dän kjenn wie niemols utschaufen, oba daut sajcht en 1. Mose 1,26. Un dan sajcht Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent, un ons likjnen. Lot an Macht haben äwa de Fesch em Mäa un äwa de Väajel enne Loft un äwa daut Vee un de wille Tieren un äwa aules, waut doa kjript. Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon, muak hee dee soo wieren. Hee muak Maunsmensch un Frumensch. Ons Menschenläwen haft een Wieet, wäajen wäa die jemoakt haft. Wan jie een Dusentsadel han, wie han hia en Mexiko 1000 Peso Sadels, nich? Un daut es nich 1000 Peso, wäajen daut Papia soo väl wieet es, wua daut bowen jedrukt es. Daut es 1000 Peso, wäajen de Rejierunk sajcht, daut es 1000 Peso. Un du kaust daut toopknutschen, du kaust daut wajchschmieten, du kaust bowen romkloajen, un dan kaust daut met reinwauschen, dan es daut wada 1000 Peso. Wäajen de Rejierunk sajcht, daut es 1000 Peso. Waut es dien Wieet aus eene Persoon? Un soo, du hast een onbeschrieflicha Wieet aus eene Persoon, wäajen wäa die jemoakt haft. Nich wäajen die daut soo schmock sitt, nich wäajen du soon feina Mensch best, nich wäajen du diene Kjloots aula no Rieej hast un diene Entjes sent aula no Rieej, oba wäajen Gott haft die jemoakt. Wie sent eenjemol soone Menschen, wie ranen ons selfst dol un ekj sie soon Oschult un mie jleicht kjeena un ekj kaun nuscht un jana kaun et bäta. No, weetst uk waut? Du best jemoakt von Gott. Un du hast een eewjen Wieet. Nu weet jie, wie sent vewunt derch Sind, wie sent äwaseenen von onse Famielje, ooda Frind, ooda de Menschheit em grooten Gaunzen. Wie komen aula met Noawen. Un soo aus ekj säd, ekj sie nu 63 un de Kjarpa fangt aun to vegonen un de Hoa gonen ut un de Kjneeen doonen wee un jie weeten aula, woo daut hanjeit. Un dee von junt waut junk sent, jie lachen äwa ons oole Geezers. Wacht jie bloos een bät. Wacht jie. Oba wie sent von Gott jemoakt. Wie haben een Wieet von Gott. Un soo, dis Wieet, dee es nich selfst jemoakt. En onse Welt hab wie eenjemol Models von Menschen, no wäm wie ons rechten. Okay, daut es een wieetvolla Mensch, ooda dän sitt schmock, ooda dee es rikj jenuach, ooda aul dee Dinja. Wie haben Menschen, waut wie soo sajen, wua wie no sträwen, wie wellen soo väl wieet sennen aus dee sent. Oba wie sent von Gott jemoakt. Un du hast met eene gaunz ladje Fupp krakjt soo väl Wieet aus met 1 Billion Dolla. Daut helt sikj 100 Prozent jlikj ver Gott. Un weet jie, dit Läwen fangt aun opp eene sea interessaunte Städ. Ekj well vondoag some Dinja sajen, dee sell wie aus Christen nich sajen, wiels daut es onjemaklich. Oba daut es mien Doont. Vondoag woa wie doavon räden. Wie räden nu von twee Sorten Sot. Un soo dän Maun siene Sot drajcht 23, waut see nanen Chromosomes. Daut es de haulwe DNA von dän Maun. Ekj woa een Rezept nanen, wan wie vestonen dise Wieed goanich, oba daut sent Dinja, waut see vondoag, waut wie weeten von DNA un soo wieda. Oba 23 Dinja, Kniepakjes, waut emma jie wellen nanen, von diene Sot aus Maun es, daut es 23 Chromosomes, de Fru äare Sot, äa Ei, haft uk 23 Chromosomes. Un dee beid komen toop. Un dan es eene Fru befrucht. Oba en dän Moment, waut daut passieet, dan es noch kjeen Kjarpa, oba daut Läwen. Doa es nu een gaunz foadjet DNA. Noch kjeene Uagen, kjeen Mul, kjeen Kjarpa, oba daut Rezept fa de Persoon es en dän Moment utjeschräwen. Nu, ekj sie nich een Dokta. Soo, ekj studia bloos waut dee sajen ooda waut Wissenschaftler sajen. Oba en dis Moment, wua twee 23 Chromosomes toopkomen, Maun un Fru, dän Moment es de DNA fa dien Läwen utjeschräwen. Diene Uagenkjlia es bestemt, diene Hoakjlia, waut fa eene Hoa du woascht haben, diene Hut, waut fa eene Hut, en jewesse Moten, woo groot du best, woascht sennen, un dien Kjarpa, woo dee woat loten, es en dän Moment utjeschräwen, waut dise twee Soten toopkomen. Nu weet jie, eene Mame äare Sot drajcht emma dän X-Chromosom. Un de Papa siene Sot deit entwäda ooda een X ooda een II. Un soo wan dän Papa siene Sot een X drajcht, en dän Moment, waut daut eemol toopkjemt, dan jeft et een Mejalkje. Wan oba dän Maun siene Sot een II es, dan es een II un een X toopjekomen, dan jeft et een Jungkje. Nu weet jie, dit es een grootet Thema vondoag en de Welt. Wan Junges wellen Mejales sennen un Mejales Sport spälen un aul soone Dinja. Weet jie wuarom? Wan dee sent stoakj aus Mejales un kjennen dan jewennen un soo wieda. Un derchschnittlich jerät es een Mauns Kjarpa emma stoakja un jrata un bosja aus een Frues Kjarpa. Nich kjlieekja, oba stoakja. Psalm 139, Varsch 13. Wiels du hast mie gaunz un goa em Muttalief jeformt. Ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Diene Woakjen sent wundaboa, daut weet miene Seel sea goot. Miene Jestault wia fa die nich vestoaken, aus ekj em Jeheemen jemoakt wort, wua mie kjeen Uag seenen kunn. Diene Uagen sagen mie, ea ekj jebuaren wia, miene Doag, dee noch komen sullen, wieren aula en dien Buak jeschräwen, ea dee doa wieren. Wie wellen mol een bät deepa denkjen aus bloos de Doag. Diene Form, dien DNA, dien Rezept fa waut fa eene Persoon du best, wia aula utjeschräwen, ver doa jemols een Kjarpa wia, ver daut jemols een Mensch jeseenen haud. Un weet jie, daut es soo kjlien, daut kaust du goanich met diene Uagen groot soo seenen. Oba doa bennen es daut gaunze Rezapt von wäa du aus Persoon woascht sennen. Un soo dit saul entscheiden, woo wie ons unjarenaunda behaundlen, waut wie denkjen von Menschen. Un daut helt sikj krakjt jlikj, wua dee wonen, waut de Kjlia Hut es, waut fa eene Sproak dee räden, ooda irjentwaut. Wie sent aula von Gott jemoakt, jieda Rauss. Un dan noch een Dinkj. Daut onjebuarne Baby es uk von Gott jemoakt. Un daut Läwen fangt aun en dän Moment, waut 23 un 23 toopkjemt un een foadjet DNA jeft. En dän Moment fangt daut Läwen aun. Un de Uagen fangen sikj aun to formen en de dredde, vieede Wäakj un dan veschiedne Dinja, waut de 9 Moonat om sent, een Kjint jebuaren, de Uagen sent gaunz doa, met aules, daut schauft aula, Finjakjes, aules, wan jie Kjinja haben, ekj meen, daut jeft noch mol soont, daut dee nich normal sent, nich, oba derchschnittlich jerät. Un soo, wie haben en onse Welt Gott rutjelieet. Un nu sie ekj selfst Gott. Nu doo ekj selfst entscheiden, waut rajcht un orrajcht es. Un soo, ekj näm mien onjebuarnet Baby, 1 Million weens dit Joa, en de States auleen, un moak dee doot. Un daut es een grootet Strieden en de Welt von wanea, like, en de ieeschte Trimester, like, en de ieeschte 3 Moonat, ooda en de tweede 3 Moonat, ooda en de dredde 3 Moonat, ooda wua kaust noch een Baby doot moaken. Daut es de Striet en de Welt. Un weet jie, de Mame sajcht, ekj hab Rajcht äwa mienen Kjarpa, un ekj woa entscheiden. Mie es daut emma interessaunt, ekj hab nu aul een poa Mol hieet Menschen froagen, Frues, waut see sajen. Like, woascht du auleen pregnant, ooda woo schauft daut? Ooda woo haft bloos de Fru daut Rajcht, daut Baby doot to moaken, un de Papa haft nuscht to sajen? Oba daut es, woo onse Welt denkjt. Un weet jie, een Baby en een Muttalief, un wan jie mol wudden een bät studieren, woo Abortions passieren, un woo see en jewesse, eenjemol de Kjinja bieetawies rutrieten ut dän Kjarpa met een Sort Vacuum Cleaner un soo wieda, like, daut es jreslich, schrakjlich jreslich. Weet jie, woo eent daut es? Wan wie haben dän Grunt rutjelieet un soo noch trigj no de Froag: Waut es dien Grunt fa diene Weltaunsecht? Wäa es de Wieet? Wuarom best du hia? Ooda waut west du met diene Ehe? Ooda waut west du met dien Baby? Un weet jie, dee von junt, waut nu een kjlienet, schmocket Babyke metdroagen, waut een poa Moonat trigj haud jie daut kunt doot moaken, un de Welt wudd jeklautscht haben fa die. Daut es, wua wie läwen, un daut es, wua diene Kjinja oppwaussen. Un daut brinjt ons trigj no de Froag: Waut es de Grunt? Un ekj well daut met junt metjäwen vondoag. Waut es dien Grunt really fa dien Läwen? Ooda fa diene Kjinja, ooda fa diene Ehe, ooda fa dien Business, ooda fa diene Kjoakj? Waut es de Grunt? Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons Gott best. Un Herr, wie weeten daut, daut dise Welt, dee haft Gott rutjelieet, oba halp ons, Herr, daut wie nich soo staut woaren sennen. Halp ons, daut wie werkjlich een Grunt woaren buen. Un daut wie werkjlich woaren weeten, wäa de Grunt es un daut du hast ons jemoakt un du hast ons onjebuarnet Baby jemoakt un du hast aule Menschen jemoakt, krakjt soo aus wie sent. Un ekj dank die, Herr, daut du ons leef hast un daut du ons woascht halpen een Grunt haben.